Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, ketemu lagi dengan saya di channel Belajar Terus. Oke guys, kali ini saya akan membagikan sebuah video, mudah-mudahan bermanfaat ya guys ya. Warisan leluhur guys. Oke guys, kali ini saya akan membagikan video lagi biasa warisan leluhur. Jangan lupa di like, di share, di komen, dan di subscribe, dan loncengnya juga di like. Oke guys. Nah, terima kasih yang udah menonton video-video saya. Di share, mudah-mudahan bermanfaat ya guys, karena teman-teman kita. Guys, kali ini saya akan membahas tentang masalah kebiasaan mengorok. Nah, kali ini guys, mungkin sebagian teman-teman kita ada yang gak senang atau gimana, risih gitu guys. Ini bisa kita atasi, bisa kita coba dengan ramuan dari zaman nenek moyang kita ini guys. Caranya seperti apa guys? Seperti ini guys. Cukup cari 2 ruas kunyit atau kunir ya guys ya, yang telah dicuci bersih kemudian digeprek atau dipipih. Lalu campurkan dengan madu tawon sebanyak 2 sendok makan ya guys ya. Aduklah sehingga campuran kunir dan madu itu merata dan lengket. Nah, setelah itu guys, diminum ramuan itu seminggu berturut-turut. Nah, insya Allah dengan izin Allah, jika Anda lakukan dengan tekun disertai doa, maka insya Allah kebiasaan mengorok Anda akan segera hilang. Nah, oke guys, mungkin itu aja guys video dari saya, mudah-mudahan bermanfaat. Mohon maaf apabila ada salah kata. Dukung terus channel saya, ikuti video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.